Ég man eftir hljóðinu, þegar veiðurinn splundraðist, ílfrinu í vindinu og öldu skellum í andliti mínu. Húð mín fraus og kulda sem var ólíkur öllu sem ég hafði áður upplifað og skipið okkar sökk. Í vægðarlausu djúpi sjávarins tók hálf gegnsætt net ránar við mér. Ég var dregin dýpra og dýpra í átt að gyðju sjávarins. Dauðin var komin til að sækja mig. Baráttu vilji sálar minnar myndi ekki nægja til að slökkva þorsta ránar í bráð sína. Myrkri kom, en þegar ég vaknaði var ég ekki höll þangs og beina, heldur í kyrrð og þögn. Tenging hinna nýju heima, gullfallegur. Hverju borði þarf að finna eina rún. Þegar hún hefur verið fundin, ræður þú hvort þú heldur áfram að kanna svæðið eða snýrð aftur í ginnungagap. Sem ég fórnaði auga mínu mun endurnýja bæði líf þitt og krafta. Hlotnast heilun goðanna. Heilsi þér frigg, drottning Ásgarðs, gyðja fæðingar og visku.
Máttur dísanna ætti að rjúfa innsigli grafhugsins. Goðin ein vita hvað dvelur í þessum haug. Megi þessi seinni dauði veita þér endanlegan frið. Þú hefur fundið rúm jarðar. Skógarjötunsinn sem myndar heild með náttúrunni. Haltu áfram að kanna svæðið eða snúðu aftur í ginnungagap. Til að mæta hinum máttugu jötnum þarftu að finna rúnirnar sem eru faldar víðsvegar ríkin. Sigraðu jötnana og sannaðu þig fyrir goðunum. Jörð, rún uppskeru, frjósemi og jarðar.